အားလုံးမင်္ဂလာပါဒီနေ့က LS တို့မနေ့ဟိုအရင်ဘက်ကတော့ share neural network အကြောင်းပြောရတယ်ပေါ့နော်ဒီနေ့ကအဓိကဒီ activation function တွေအကြောင်းပြောမယ်ထင်တယ် activation function အကြောင်းရယ်ပြီးတော့ဒီဟာလေးကိုပြီးအောင်တော့လုပ်ကြမယ်ပေါ့နော် activation function ဆိုတာဘာပြောရလဲဘာကြောင့် non linear activation function လိုရတယ်ဆိုတာလေပေါ့နော်ပြီးတော့အဲ့ဒါတွေကိုဘယ်လို calculus သုံးပြီးတော့တွက်ရလဲဆိုတာလေးကိုနည်းနည်းပြောရတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီမှာ gradient descent အကြောင်းလည်းပြောထားတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာလုံးဝမဖြစ်သိရမယ့်ဟာမျိုးလေးပေါ့နော် logistic equation မှာပါတဲ့ gradient descent တွေပေါ့နော်ဒီဟာလေးတွေလုပ်ကြအောင်ပေါ့ကိုနိုင်လည်းလောက်ကြတာပေါ့နော်တနိုင်လောက်ထိတော့ခက်မှန်ထားတယ်ပေါ့နော်တနိုင်လောက်ကြားထဲမှာနိုင်တော့အဲ့လိုသွားကြမယ်နော်ဟုတ်ပြီလားအဲ့ဆိုရင်အဲ့ဒါဆိုဒီနေ့ပထမဆုံးအနေနဲ့ဒီ activation function ဆိုတာဘာလဲဆိုတာလေးကိုနားထောင်ရအောင်ထုံးစံအတိုင်း LS ကို mute လိုက်တာဖြစ်ကိုက join with audio မလုပ်တော့ဘဲနဲ့ပေါ့နော်ပြီးတော့မှကိုကြည့်ပြီးတော့မှ join with audio ပြန်လုပ်တာဖြစ်လို့နော်ဟုတ်ပြီလားအားလုံးစအောင်နော် When you build your neural network, one of the choices you get to make is what activation function to use in the hidden layers as well as at the output units of your neural network. So far, we've just been using the Sigmoid activation function, but sometimes other choices can work much better. Let's take a look at some of the options. In the forward propagation steps for the neural network, we had these two steps where we use the sigmoid function here. So that sigmoid is called an activation function. And here's the familiar sigmoid function, a equals 1 over 1 plus e to the negative z. So in the more general case, we can have a different function, g of z, which I'm going to write here, where g could be a nonlinear function that may not be the sigmoid function. So for example, the sigmoid function goes between 0 and 1. An activation function that almost always works better than the sigmoid function is the tanh function, or the hyperbolic tangent function. So this is z, this is a equals tan h of z, and this goes between +1 and -1. The formula for the tan h function is e to the z minus e to the negative z over their sum, and is actually mathematically a shifted version of the sigmoid function. So as a sigmoid function just like that, but shifted so that it now crosses a 0, 0 point and e scale, so it goes between -1 and +1. And it turns out that for hidden units, if you let the function g of z be equal to tan h of z, this almost always works better than the sigmoid function, because with values between +1 and -1, the mean of the activations that come out of your hidden layer are closer to having a 0 mean. And so just as sometimes when you train a learning algorithm, you might center the data and have your data have 0 mean, using a tan h instead of a sigmoid function kind of has the effect of centering your data so that the mean of your data is closer to 0 rather than maybe 0.5, and this actually makes learning for the next layer a little bit easier. We'll say more about this in the second course when we talk about optimization algorithms as well. But one takeaway is that I pretty much never use the sigmoid activation function anymore. The tan h function is almost always strictly superior. The one exception is for the output layer, because if y is either 0 or 1, then it makes sense for y hat to be a number that you want to output that's between 0 and 1 rather than between -1 and 1. So the one exception where I would use the sigmoid activation function is when you're using binary classification, in which case you might use the sigmoid activation function for the output layer. So g of z2 here is equal to sigma of z2. And so what you see in this example is where you might have a tan h activation function for the hidden layer and sigmoid for the output layer. So the activation functions can be different for different layers. And sometimes to denote that the activation functions are different for different layers, we might use these square bracket superscripts as well to indicate that g of square bracket 1 may be different than g of square bracket 2. Where again, square bracket 1
superscript refers to this layer, and superscript square bracket 2 refers to the output layer. Now, one of the downsides of both the sigmoid function and the tanh function is that if z is either very large or very small, then the gradient or the derivative or the slope of this function becomes very small. So if z is very large or z is very small, the slope of the function, ends up being close to 0, and so this can slow down gradient descent. So one other choice that is very popular in machine learning is what's called the rectified linear unit. So the value function looks like this, and the formula is a equals max of 0, comma z. So the derivative is 1 so long as z is positive, and the derivative or the slope is 0 when z is negative. If you're implementing this, technically the derivative when z is exactly 0 is not well defined, but when you implement this in the computer, the odds that you get exactly z equals 0.00000000000 is very small, so you don't need to worry about it. In practice, you could pretend the derivative when z is equal to 0. You can pretend it's either 1 or 0, and your code will work just fine. So the fact that it's not differentiable, so here are some rules of thumb for choosing activation functions. If your output is 0, 1 value, if you're using binary classification, then the sigmoid activation function is a very natural choice for the output layer. And then for all other units, value or the rectified linear unit is increasingly the default choice of activation function. So if you're not sure what to use for your hidden layer, I would just use the value activation function. It's what you see most people using these days, although sometimes people also use the tanh activation function. One disadvantage of a value is that the derivative is equal to 0 when z is negative. In practice, this works just fine, but there is another version of the value called the leaky value. We'll give you the formula on the next slide, but instead of it being 0 when z is negative, it just takes a slight slope like so. So this is called the leaky value. This usually works better than the value activation function, although it's just not used as much in practice. Either one should be fine, although if you had to pick one, I usually just use the value. And the advantage of both the value and the leaky value is that for a lot of the space of z, the derivative of the activation function, the slope of the activation function is very different from 0. And so in practice, using the value activation function, your neural network will often learn much faster than using the tanh or the sigmoid activation function. And the main reason is that there's less of this effect of the slope of the function going to 0, which slows down learning. And I know that for half of the range of z, the slope for value is 0, but in practice, enough of your hidden units will have z greater than 0, so learning can still be quite fast for most training examples. So let's just quickly recap the pros and cons of different activation functions. Here's the sigmoid activation function. I would say never use this except for the output layer if you are doing binary classification. I mean, almost never use this. And the reason I almost never use this is because the tanh is pretty much strictly superior. So the tanh activation function is this. And then the default, the most commonly used activation function is the value, which is this. So if you're not sure what else to use this one. And maybe feel free also to try the leaky value, where might be 0.01z, comma z, right? So a is the max of 0.01 times z and z. So that gives you this bend in the function. And you might say, why is that constant 0.01? Well, you can also make that another parameter of the learning algorithm. And some people say that works even better, but I hardly see people do that. So
But if you feel like trying it in your application, please feel free to do so, and you can just see how it works and how well it works, and stick with it if it gives you a good result. So I hope that gives you a sense of some of the choices of activation functions you can use in your neural network. One of the themes we'll see in deep learning is that you often have a lot of different choices in how you build your neural network, ranging from number of hidden units to the choice of activation function, to how you initialize the weights, which we'll see later. A lot of choices like that. And it turns out that it's sometimes difficult to get good guidelines for exactly what will work best for your problem. So throughout these few courses, I'll keep on giving you a sense of what I see in the industry in terms of what's more or less popular. But for your application, with your application's idiosyncrasies, it's actually very difficult to know in advance exactly what will work best. So a common piece of advice would be, if you're not sure which one of these activation functions work best, try them all and evaluate on like a holdout validation set or like a development set, which we'll talk about later, and see which one works better and then go with that. And I think that by testing these different choices for your application, you'd be better at future-proofing your neural network architecture against the idiosyncrasies of the problem as well as evolutions of the algorithms, rather than if I were to tell you always use a value activation and don't use anything else, that just may or may not apply for whatever problem you end up working on, either in the near future or the distant future. All right, so that was a choice of activation functions, and you see the most popular activation functions. There's one other question that sometimes you can ask, which is, why do you even need to use an activation function at all? Why not just do away with that? So let's talk about that in the next video, where you see why neural networks do need some sort of nonlinear activation function. Okay ပါပြီးရလေးများ LS ကိုလက်လေးထောင်ပေးနော်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ပြီးရလေးထောင်ပေးပါပေါ့ဟုတ်ကဲ့ပါโอเคတဝက်လောက်လောလည်းပြီးပြီဆိုတော့2ယောက်လောက်ကြံသေးရเนาะသူတို့ခဏဆောရအောင်โอเคကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါโอเคအဲ့လိုစရမယ်လေအဲ့မှာဆိုဒီ lesson ပေါ့เนาะဒီ10 minute လောက်မှာသူဘာကိုပြောသွားလဲဆိုတော့တစ်ချက်ကဒီ activation function တွေအမျိုးမျိုးကိုသူပြောပြသွားတယ်ပေါ့เนาะအဲ့ဒါဆိုအရင် part ကတိထားတာက sigmoid function တစ်ခုပဲတိထားတယ်ပေါ့เนาะသူဒီမှာဆိုရင် tan hyperbolic tangent အကြောင်းလည်းသူပြောသွားတယ်ပြီးတော့ ReLU အကြောင်းလည်းသူပြောသွားတယ်ပေါ့เนาะပြီးတော့ဒီ leaky ReLU ဆိုပြီးလည်းသူပြောသွားတယ်ပေါ့เนาะဒါတွေကအကုန်လုံးလို့ဒီဟာတွေပဲရှိတာတော့မဟုတ်တခြား type တွေလည်းရှိတယ်ပေါ့เนาะဒီကတော့ sample ၄ခုကိုသူပြောပြသွားတာပေါ့ဒါတွေကိုကျတော့ activation function လို့ခေါ်တယ်ပေါ့เนาะသူအမှအဓိကပြောသွားတယ် activation function နဲ့အဲ့ဒါဆိုဒီမှာသုံးလဲဆိုရင်ဒီလိုမျိုးပေါ့เนาะအဲ့ဒါဆိုဒီမှာဒီ step ပေါ့ဒီ step မှာဆိုရင်အဲ့ဒါဆိုအများကြီးဒီမှာဆို sigmoid apply လုပ်တဲ့နေရာမှာအဲ့နေရာမှာ sigmoid ကိုမသုံးတော့ဘဲနဲ့တခြား activation function ပေါ့เนาะဒီမှာဆိုဒီလိုပုံစံမျိုးဒီ note လုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးခေါ်တယ်ပေါ့သူ GOR မှာပုံမှာ upper script တွေနဲ့သူအဲ့လိုမျိုးလုပ်ထားတယ်ပေါ့နော်ဒီကဒီကလို့သူဒီ step ကိုရောက်တဲ့ခါကျရင်ကိုဒီမှာ sigma apply လုပ်လို့ရတယ်လို့တခြားပေါ့နော်ဒီ tan h function apply လုပ်လို့ရတယ်ဒီ value လည်း apply လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ကိုကဒီမှာလည်းကိုက okay ဒီမှာကျတော့ကို sigma သုံးမယ်ဒီမှာကျတော့နောက် activation function တစ်ခုလည်းသုံးပိုင်ခွင့်ရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါတခု neural နဲ့ကိုယ့်ရဲ့ layer တိုင်းမှာကိုကဒီတစ်ခုပဲသုံးရမယ်ဆိုတာမျိုးမရှိဘူးဒီမှာကိုက tangent သုံးမယ်ဒီမှာဆိုရင်ကိုက tangent မသုံးချင်ဘူးဒီမှာငါတခြား activation function သုံးမယ်အဲ့ဒါဆိုလည်းရတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်သူ Isabel ပေးရတယ်ပေါ့ဒီ neural အတွက်တော့သူ tangent သုံးတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာကျတော့သူ tangent မသုံးတော့ဘူးဒီမှာကျတော့သူ sigmoid သုံးတယ်ပေါ့နော်သူအဲ့လိုမျိုးလည်းပြောပြထားတယ်ပေါ့ဒီမှာဆိုသူဒီမှာဒီလိုမျိုးပုံစံမျိုးသူ notation ကိုလည်းသူ data လေးရှင်းပြထားတဲ့ပုံစံမျိုးဒီမှာဆိုလည်းကိုကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆို G1 ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် G2 ပုံစံမျိုးလေးเนาะသူ script လေးနဲ့သူလုပ်ထားပေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာနောက်တစ်ခုကသူဘာကိုပြောသွားလဲဆိုတော့ဒီ activation function တွေကဘယ်ဟာကိုဘယ်နေရာမှာသုံးသင့်လဲမသုံးသင့်လဲသူအဲ့ဒါလေးကိုလည်းနည်းနည်းရှင်းပြသွားတယ်ပေါ့နော်နောက်ကဒီမှာသူပြောဒီဘာကြောင့်သုံးသင့်ဒီမှာဒီဟာဒီ sigmoid function နဲ့ဒီ tangent function နဲ့ဘယ်ဟာပိုကောင်းလဲဆိုသူရှင်းပြသွားသေးတယ်ပေါ့နော်ဖြစ်နိုင် tangent ကိုဒီ sigmoid ကိုမသုံးသင့်ဘူးပေါ့နော်ဒီဖြစ်နိုင် tangent လေးကိုပိုသုံးဆိုပြီးတော့သူပြောသွားအဓိကဒီမှာသူဒီအဲ့ဒါသတိထားမိတဲ့တော့သူပြောသွားအဲ့ mean နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူနည်းပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာကျ0နာ close ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဟာလေးကပိုကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်ကောင်းလဲဆိုတော့နောက်ပိုင်းကျသူပြောမှထင်တာပဲကိုဆိုမင်းနဲ့ပြင်ကြံထိပြောပေါ့နော်ဒီဟာလေး LS တိတ်ပြီးတော့တိတ်မရှင်းလာတော့ဒီမှာသူ 0.5 mean ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆို0နာပိုရောက်တာပိုကောင်းတယ်ဆိုပြီးသူထောက်ပြသွားတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကသူကဒီဟာကတော့အရင်တော့อ่ะပေါ့နော်ဟိုအရင်တော့သုံးနေတဲ့ဟာပေါ့နော်ဒီ value တွေကအမှန်ဆိုမကြသေးဘူးသိလားဒီပေါ်လာတာလေအဲ့တော့ဒီဟာလေးကပို့ပြီးတော့ apply လုပ်တဲ့ခါကျတော့ပို့ပြီးတော့သူ့ရဲ့ဒီ accuracy တို့တခြား performance တွေပိုကောင်းလာတာဖြစ်တဲ့အတွက်တော်တော်များဒီကို activation function သုံးတာများတယ်ပေါ့နော်ဒါ LS မမေးသလားလဲပြောပြတာ
ဟုတ်ပါပြီကိုဆိုမြင့်ဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကိုထပ်အပ်ချင်တာလေးရှိတာအပ်ပါအောင်ဟယ်လိုကိုကြားလားမသိဘူးကိုကြားရကျွန်တော်မရှိဘူးဒီနေ့အဆင်ပြေပါတယ်ငါသိမခတ်ဘူးဟုတ်ကဲ့ပါမင်းဒါလည်းမခတ်ဘူးเนาะဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးအမောင်လေးတို့ညီမလေးတို့ question ရှိ LS ကိုပြောเนาะအဲ့ဒါပိုအဆင်ပြေတယ်ခုနကတော့ LS နားလဲသူတို့နည်းနည်းပြောပြထားတာပေါ့เนาะ LS ဒါလေးကိုသူပြောတဲ့ဗီဒီယိုလေးကိုကြည့်ပြီးတော့ဒီဟာလေးကဒီလိုဖြစ်တာလေမျက်စိနဲ့မြင်တဲ့ဟာလေး LS ပြောပြထားတယ်ပေါ့เนาะတခြားလူတွေရောဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးကိုမရှင်းနဲ့ဒီအခုဒီ slide ပေါ့เนาะဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးမရှင်းတာရှိနေ LS ကိုမေးပါလို့အဲ့ဒါပိုအဆင်ပြေတယ်ပေါ့เนาะကိုစမင်းကိုလည်းဝင်ပြပြောခိုင်းလို့ရတရားလောက်ပါအောင်ဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးဒါမှမဟုတ်လည်းတယောက်လောက် LS ကိုလေးပဲကိုနားလေလို့ရှင်းပြတာဖြစ်ဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတယောက်လောက်ရှင်းပြစေချင်ပါတယ်လို့volunteer ပဲသွားရအောင်เนาะ LS နာမည်မခေါ်ခြင်းတော့ပါအတန်းကလေးကစတော်ရယ်เนาะ LS တော်ရယ်ဆိုရင်လည်းယုံကြည်တာเนาะတော့ဘာတယောက်လောက်ဘသူဒီ slide နဲ့ပတ်သက်ပြီးကိုနားလေသူတယောက်လောက်ရှင်းမယ်ကိုကျော်သူထွန်းခေါ်လိုက်ပါမယ်လောက်ပါအောင်ကိုဒီဟာလေးကိုဘယ်လိုနားလဲတယ်လို့ပေါ့နော်နားလဲတယ်လို့ခုန LS ရှင်းပြတယ်လို့ပဲကိုလည်းကိုနားလဲတယ်လို့ရှင်းပြကြည့်ပါနော် class ကိုပြန် share ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်ကိုနော်လို့သားမှာဒီ slide လေးသူပြောရတာအများကြီးပဲကိုဒီမှာပတ်သက်ပြီးကိုဘယ်လိုလေးဘယ်ဟာလေးနားလေွားလဲပေါ့နော်ကိုနားလဲတယ်လို့ပြန်ပြောကြည့်ပေါ့နော်ဟုတ်တယ်မှာကျွန်တော်နားရတာလေမနဲ့တူတူပဲသူကအဝါဟိုစင်မဖန်ရောတင်မသုံးနေဘာလို့ဆိုတော့သူ့ရဲ့ main တန်ဖိုးကဒီလိုနာတင်မကလို့သူကဒီမှာ10 function သုံးဖို့ပြောတာလေအဲ့ဆို0နာမှာသူ main တန်ဖိုးရှိနေလို့ပေါ့အဲ့လိုပြောတာပြီးတော့သူကဒီမှာvalue ရောမှာသူကပို့ပြီးတော့ wiki value ကိုပို့ပြီးသုံးနေခြင်းတဲ့သဘောပြောတာဘာလို့ဆိုတော့နောက်မှဆက်ရှင်းပြမယ်လို့တော့ရေးထားတာပဲကျွန်တော်လည်းအဲ့လိုပဲနားတယ်အမေကဒီမှာသူ Raki ကို Rally ဒီ Leak ကိုသူတိတ်သုံးခန်းတာမဟုတ်တော့ default ကိုဒီ Rally ကိုသုံးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တချို့လူတွေဒီ Leak ကိုသုံးတယ်ပေါ့နော် performance တော့နည်းနည်း better ဖြစ်တယ်လို့ပြောပေမဲ့တော်တော်များမသုံးကြဘူး default choice ဆိုဒီ Rally ကိုသုံးတာများတယ်လို့သူပြောတာပေါ့နော်ဟုတ်ပါပြီအဲ့ဒါနောက် slide တစ်ခုပါလားဒီမှာဆိုရင်သူကပြန်ပြီးတော့ခုနကဟာ3ခုပဲသူပြန်ရှင်းပြထားတယ်ပေါ့နော်သူကဒီဟာလေးဆိုရင် graph လေးနဲ့ဆိုတော့မျက်စိတွေပိုမြင်သာထင်သာရှိသွားတာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုသူ့ရဲ့ value ကဘာဖြစ်နိုင်လဲပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်0နဲ့1ကြားဖြစ်မယ်ဒီမှာဆိုရင်လုံးဝ maximum 0 to maximum value ပေါ့နော်သူမှာ formula လေးလည်းရေးအောက်မှာရေးထားပါပါတယ်ဒီမှာဆိုရင်0 to maximum ရေးတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်ဒီဟာ times 8ရဲ့ formula ပေါ့နော်ဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးသူပြောတာလေပေါ့ဒီမှာ value ကြတာလည်းဘယ်လိုယူလဲဆိုတဲ့အကြောင်းလေးသူပြောပြထားတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ question လေးတွေရှိတာမသိဘူး sorryနောက်တစ်ခုမှသူပြောသွားတာပေါ့နောက်တစ်ခု electric ထားမယ်ဆိုတော့ note တွေထုတ်တော့သူပြောတာစစ်နိုင်ပေါ့နော်ကိုဒီဟာ sigma တော့မသုံးစေချင်ဘူးဒါပေမဲ့ sigma ကိုသုံးတဲ့နေရာတော့ရှိတယ်ပေါ့နော်ကိုသူ binary classification တို့ဘာလို့အဲ့ဒါမျိုးတွေခါကြရင်တော့ဒီ sigmoid function တွေကိုသုံးတာကောင်းတယ်ပေါ့နော်သူ0 1ဖြစ်တဲ့အတွက်ပိုပြီးအဆင်ပြေလို့သူပြောရတယ်ပေါ့နော်ဒါဖြစ်နိုင်တော့ sigma ကိုမသုံးနဲ့ဒါပေမဲ့ဒီ binary classification တို့ problem မျိုး solve ခါကြရင် sigma ကိုသုံးပေါ့နော်သူအဲ့လိုတွေအကြံပေးထားတယ်နောက်တစ်ခုကဖြစ်နိုင်သူကကွာဒီ problem ကတော့ဒီ activation function သုံးရမယ်ဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးတော့မရှိဘူးเนาะဘယ်ဟာအကောင်းဆုံးဆိုတာမျိုးတော့မရှိဘူးပေါ့ဒါကိုယ့်ရဲ့ problem domain နဲ့ဆိုင်နေပေါ့နော်ကိုကဒီ problem ကဒီ activation အတွက်ကောင်းပေမဲ့လည်းနောက်ကိုယ့်ရဲ့ problem တစ်ခုကဒီ activation function နဲ့သုံးလို့ same result ရချင်မှရမှာကွာလို့ဆိုအဓိကကိုဒီ experiment လုပ်တဲ့အကျင့်တွေကိုလည်းကိုယ်စိတ်ထဲမှာထည့်ထားသိချင်တယ်ပေါ့နော်ကိုကဒီ neural တစ်ခုကို okay ခုနကငါဒီ activation function တော့ငါ sigma function သုံးတယ် okay ဒီဟာထွက်တယ်ကိုကမှတ်ထားပါတော့နောက်တစ်ခါလဲကိုက okay ငါဒီခါတော့ sigma ကိုမသုံးဘူးငါ value ကိုသုံးပြီးတော့ထွက်ကြည့်မယ်ဘာထွက်လာမလဲပေါ့နော်နည်းနည်းကောင်းလာလားဆိုးလာလားအဲ့ဒါလေးကို note လုပ်ထားတယ်နောက်တစ်ခါလဲတန်းချက်ကိုသုံးတယ်အဲ့လိုမျိုးလေးပေါ့နော် experiment လုပ်တဲ့အကျင့်လေးလုပ်တွေ့ခြင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုလဲဆိုတော့ဒီ neural network တွေပါ train လုပ်တဲ့ခါကျရင်ဘယ်ဟာအကောင်းဆုံးကိုပေးမလဲဆိုတာကွာမသိဘူးကွာလို့ဆိုပထမဆုံးနဲ့ဒီ experimental approach ကိုသွားတာပေါ့နော်ကိုဒီဟာလုပ်တယ်ပြီး try နဲ့ဒီသူ့ရဲ့ result လေးကိုမှတ်ထားတယ်နောက်တစ်မျိုး iterate လုပ်တဲ့ idea ပြောင်းတယ်ပြန်လုပ်တယ်အဲ့လိုမျိုးလုပ်ရတဲ့ method မျိုးနဲ့သွားကြတာများတယ်ပေါ့နော်လို့ဆိုတော့ဖြစ်နိုင်အဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုဘာမှကိုလုံးဝအချိန်လည်းမရှိဘူးဘာမှမရှိဘူးဆိုတော့ तू ကတော်တော်များ literature ရဲ့ experience အရ तू ပြောတာ rally ကိုသုံးပေါ့နော် default အနေနဲ့အဲ့လေးသုံးလိုက်ပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါလည်း the best solution ဖြစ်ချင်မှာပေါ့အဲ့လိုဆိုမဲ့ကွာနောက်မှကိုယ်အချိန်လည်းရှိရ resource လည်းရှိရအဲ့လိုမျိုးဆိုတခြားပေါ့နော်ဒီ activation function လေးတွေကိုသုံးကြည့်ပြီးတော့ပုံများကောင်းမလားလို့ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဆက်လိုက်ပြီးတော့စမ်းကြည့်ပေါ့နော်အဲ့ဒါပိုကောင်းတယ်ပေါ့ဒါဒီနောက်ပိုင်းကျရင်ဒီကို neuro architecture တွေပေးတဲ့ခါကျရင်ပေါ့နော် line လို့အဲ့ဒါဘယ်လိုလေးလုပ်တင်လဲဆိုပြီး idea ပေးရတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်ဟုတ်ပါပြီအဲ့စကားပြောနည်းနည်းနေးလာတာလက်ကျင့်နေတာနည်းနည်းနေးလာတာကိုကြောင့်တော့ပေါ့နည်းနည်းနေးလာတာအဲ့ညတော့ဝဲလာမမြင်ပါဘူးကောင်းပါတယ်အကောကနားကြဝါတကယ်ကြီးပြောဆိုမိသားမြင်ငါမသိတော့မိသားမြင်ဒီဟာရဲ့ငါကြားနေနေတော့ငါနာ automatic အဆင်ပြေပါ sorry ပါလို့ဟုတ်ပြီလားအဲ့ဆိုရင်ဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ question လေးရှိတာမှလေးညီမလေးမဆွေဆုံးအဆင်ပြေလားမလေးတို့ညီမလေးကိုခေါ်ပြီးအမမခေါ်ဖြစ်နေဦးမှာဆိုလို့ညီမလေးဒီလား
ညီမမိဆိုအဆင်ပြေလားညီမနားရလားညီမဒီဟာနဲ့ပတ်သက်သိရှုံနေတာရှိလားဟုတ်ပြီပါရဲ့ကိုကျော်ကျွန်တော်ကိုထိုးလေ ပြပြကိုကျော်ပြ တို့အဓိကဘာလို့တော့ကြည့်ရမလဲဆိုတော့တို့တွေဟိုဒီကောင်က activation function တွေအကုန်လုံးကငါတို့ဟိုလေတို့ training process ကြာလို့ရှိရင်သူ့ကိုငါတို့က differentiate ပြန်တွက်ရတယ်လေသိတယ်မလားdifferentiate ပြန်တွက်တဲ့အခါမှာဒီ function တွေကအရေးကြီးတယ်ဆိုတာကသူတို့ခုနပြောတဲ့ထဲမှာအဲ့ဒါလည်းပါတယ်ဘာဖြစ်လို့တချို့ function တွေကိုမသုံးသင့်ဘူးလို့တချို့ function တွေသုံးလို့ရှိရင်ငါတို့ training process လုပ်တဲ့အချိန်မှာမြန်တယ်ပေါ့နော်ဥပမာ IELU ဆိုလို့ရှိရင် Sigmoid ထက်ပိုမြန်တယ်ပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ IELU ကဒီက0အခြေအနေမှာ0 differentiate လုပ်လို့မရဘူး0ဆိုရင်0ပဲဖြစ်မှာပဲလေဆိုတော့ဒီကောင်တွေကဒီ dead neuron နေနဲ့ယူလိုက်တာ IELU သုံးထားရတယ်အဲ့ဒါတွေကိုပြန်ပြီးတော့နည်းနည်းလေးပြင်ကျင်တယ်ဆိုရင်သူကခုနတွေ့လားဟိုလေ IELU model အသစ်ထပ်ထွက်လာတယ်လေ 0.001 သူခုနသူထပ်မြောက်တာအဲ့လိုမျိုးလေးတွေပေါ့ကွာ0မယူဘဲနဲ့ 0.01 ကိုယူတာဘောပါလားဘာလို့လဲ dead neuron မှာဖြစ်အောင်ဘောတရားအဲ့လိုမျိုးလေးတွေအဓိက function က neural process မှာတချို့ကမြန်တယ်တချို့ကမမြန်ဘူးဆိုတာအဓိကအဲ့ဒီ activation function ကိုငါတို့ကဒီခုနပြောတဲ့training process လုပ်တဲ့အချိန်မှာ derivative တွက်တဲ့အချိန်မှာရလာတဲ့ equation အရေးကြီးတယ်နောက်ကျရင်သူရှင်းပြလိမ့်မယ်ဟုတ်ပြီဒီမှာသူပြောတာပါတယ်ဒီမှာ delivery လုပ်တဲ့ဟာလေးကိုဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတော့လေသူပြန်ပြောပြမယ်ထင်တာပဲเนาะအဲစာကြည့်အောင်အခုခုနပြောရဟုတ်တယ်တော်တော်များသူပြောသွားအဲ့လေးထည့်ပြောဖို့မိသွားတယ်ပေါ့အိမ်မှာဆိုလည်းသူပြောတာပါဖြစ်လို့အဲ့လဲဆိုဒီ function ကဟို function နဲ့ဘယ်ဟာပိုကောင်းလဲဆိုသူပြောပြသွားတဲ့နေရာမှာသူအဲ့လေးလည်းပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ဒီ delivery လုပ်တဲ့အချိန်မှာရရင်ဘယ်ဟာပို့ပြီးတော့ဒီ learning တော့ပိုကောင်းလဲပေါ့နော်သူက model training တော့ဘယ်ဟာပိုကောင်းလဲဆိုဒီနေ့ထည့်ပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ကိုကျေးဇူးပါလို့ခုထည့်ပြရနော်ဟုတ်ကဲ့ပါနောက်တစ်ခုသွားရအောင်လေအဲ့ဒါဆိုဒီဘာကြောင့်သူက non linear activation ဘာကြောင့် activation function လိုတာလဲပေါ့နော် in the first place ဘာကြောင့်အစကတည်းကဒီ activation function က neuron မှာထည့်ဖို့လိုအပ်တာလဲဆိုတော့ဒီခုနဒီမှာလေးလာအောင်လို့သူပြောထားတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာကြည့်အောင်လဲဆိုသူပြောတဲ့ justification ထားရအောင်နော်အားလုံးလည်းအဲ့လိုကိုမြင်တာပါလို့အဲ့လိုကိုပြီးပြောကိုကြည့်ရအောင်နော် the linear activation function. Turns out that for your neural network to compute interesting functions, you do need to pick a nonlinear activation function. Let's see why. So here's the four prop equations for the neural network. Why don't we just get rid of this? Get rid of the function g and set a1 equals z1. Or alternatively, you could say that g of z is equal to z, right? Sometimes this is called the linear activation function. Maybe a better name for it would be the identity activation function because it just outputs whatever was input. For the purpose of this, what if A2 was just equal to Z2? It turns out if you do this, then this model is just computing y, or y hat, as a linear function of your input features, x. To take the first two equations, if you have that A1 is equal to Z1 is equal to W1 x plus b, and if then A2 is equal to Z2 is equal to W2 A1 plus b, then if you take this definition of A1 and plug it in there, you find that A2 is equal to W2 times W1x plus B1, a bit, right? So this is A1 plus B2, and so this simplifies to W2 W1x plus W2 B1 plus B2. So this is just let's call this W prime B prime. So this is just equal to W prime X plus B prime. If you were to use linear activation functions, or we could also call them identity activation functions, then the neural network is just outputting a linear function of the input. And we'll talk about deep networks later, neural networks with many, many layers, many, many hidden layers. And it turns out that if you use a linear activation function, or alternatively, if you don't have an activation function, then no matter how many layers your neural network has, all it's doing is just computing a linear activation function. So you might as well not have any hidden layers. Some of the cases that I briefly mentioned, it turns out that if you have a linear activation function here and a sigmoid function here, then this model is no more expressive than standard logistic regression.
without any hidden layer. So I won't bother to prove that, but you can try to do so if you want. But the take home is that a linear hidden layer is more or less useless because the composition of two linear functions is itself a linear function. So unless you throw a non-linearity in there, then you're not computing more interesting functions even as you go deeper in the network. There is just one place where you might use a linear activation function, g of z equals z, and that's if you are doing machine learning on a regression problem. So if y is a real number, so for example, if you're trying to predict housing prices, so y is not 0 or 1, but it's a real number, anywhere from, I don't know, $0 is the price of a house up to however expensive, right? Houses get, I guess maybe houses can be, potentially millions of dollars. So however much houses cost in your data set, but if y takes on these real values, then it might be okay to have a linear activation function here so that your output y hat is also a real number going anywhere from minus infinity to plus infinity. But then the hidden units should not use linear activation functions. They could use value or tanh or leaky value or maybe something else. So the one place you might use a linear activation function is usually in the output layer. But other than that, using a linear activation function in a hidden layer, except for some very special circumstances relating to compression that we want to talk about, using a linear activation function is extremely rare. Oh, and of course, if you're actually predicting housing prices, as we saw in the week 1 video, because housing prices are all non-negative, perhaps even then, you could use a ReLU activation function so that your outputs y hat are all greater than or equal to 0. So I hope that gives you a sense to why having a nonlinear activation function is a critical part of neural networks. Next, we're going to start to talk about gradient descent. And to do that, to set up for our discussion for gradient descent, in the next video, I want to show you how to estimate or how to compute the slope or the derivatives of individual activation functions. So let's go on to the next video. Okay, ba, let's Okay, ba, ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါဒီမှာအဓိက LS3 ထားမိတလားပေါ့နော်သူအဓိကဘာကြောင့် non linear ကိုသုံးသင့်လဲပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့ linear ကိုမသုံးလဲဆို reason ကိုပြောပြထားတယ်ပေါ့နော်သူကတော်များများပြောတကယ်လို့ဒီဟာလို့သူ sample ပေးပြီးပြောတဲ့အရာဆိုရင်ပေါ့နော်တကယ်လို့ကိုကလာဒီညမှာ column linear တွေပဲသုံးမယ်ဆိုရင်ဒီဟာ logistic regression နဲ့ consistent ပဲပေါ့နော်ဘာမှခွာထားတာမရှိဘူးပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မို့လဲပါတယ်နော်ဟိုသူကနောက်တစ်ခု LS မှတ်နှုတ်ထားတာပေါ့နော်သူပြောတာဒီ hidden layer တွေမှာကိုကဒီလိုလို့ဒါ linear သွားထည့်ရင်သူ့ရဲ့တန်ဖိုးကဘာမှမထူးဘူးပေါ့နော်ကိုကတိုင်းရိုးတွက်နံနဲ့သိပြီးတော့ neural network ကဘာမှလေ့လာမှုမရှိဘူးသူဒီဟာလေးပဲပြန်ပြီးအဲ့လိုသင်သုံးနေတယ်ပြန်ဒီဟာဝင်ပြထွက်ပြီးအဲ့လိုပုံစံမျိုးဖြစ်နေလို့ပေါ့နော်သိပြီး expressive မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်သူလိုအဲ့လိုမျိုး information မထုတ်တာပြောချင်တာလည်းရှင်းမှာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတွေကြောင့်ပေါ့နော်ဖြစ်နိုင်ဒီဟာကိုလုံးဝဒီ linear မသုံးသင့်ဘူးဆိုပြီးပြောပြ linear ရဲ့ useless ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လို hidden layer တွေမှာသွားပြီးသုံးမယ်ဆိုရင်ပေါ့ဆိုတော့ဒါပေမဲ့ဒီလိုနေရာမျိုးတော့ output layer မှာတစ်ခါတလေတက်ဒီနေရာသုံးတယ်ပေါ့နော်ဒီနေရာ activation function သုံးတဲ့နေရာမျိုးလည်းရှိတယ်သူ example application တစ်ခုပါပေးထားတယ်ဆိုတော့ဒီ house price ကို predict လုပ်တဲ့ခါကျရင်အဲ့ဒါမျိုးတွေသုံးကောင်းသုံးတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါသုံးမဲ့ခါတော့ဒီမှာ value သုံးပါလို့တော့နည်းနည်းပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ value ရဲ့ function သဘောအရဆိုရင်သူက0ကနေ infinity ပေါ့နော်0ကနေပြီးတော့ positive value တွေဆိုအဓိကထားတာဖြစ်တယ်ဆိုအဲ့ဒါလေးကိုသုံးလို့ကျင်တယ်ပေါ့နော်ဒါကသူ့ရဲ့အမှုပြောပြတာပေါ့နော်ဒါကလည်းသူတချို့ဟာလေးဘာကြောင့် linear သုံးတင်တယ်မသုံးတင်တာသူရှင်းပြချင်တာပေါ့ဒါကတော့ဒီ calculation အားလုံးလို့ရှင်းပါပါအရင်တော့ရှုပ်တာတော့မရှိဘူးသူကဒီမှာ A1 ကိုရှာ A1 formula ပေါ့နော် A1 ရှာပြီးတော့ AD A2 ကိုရှာနေမှာ A1 ကိုဘယ်လိုသုံးချသွားလဲဆိုတော့ဒီလိုမျိုးဒီ equation ကိုရှင်းလိုက်တဲ့ဒါလေးထွက်လာတယ်ပေါ့နော်ဒါလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့လိုလေးနားလည်လိုက်ရပေါ့နော်ကိုစော်မင်းဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးကိုထပ်ပြောပြပါအောင်နည်းနည်းတို့တွေပိုရှင်းသွားအောင်လို့နော်သူကတော့ဟိုပါပေါ့ဒီထဲမှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ activation function ကိုအထူးသဖြင့်တော့ non linear ပေါ့ non linear ဘာလို့သုံးရလဲဆိုတဲ့သဘောတရားကိုသူရှင်းပြသွားတာကျွန်တော်ထင်တယ်တိတ်ရှင်းမရှိဘူးဘာလို့မရှိလဲဆိုတော့မှတ်တယ်
သူ linear function ကိုကျွန်တော်တို့သုံးမှဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ဒီတွက်ချက်မှုတွေအကုန်လုံးကသူ linear တိုင်းပဲသွားမှာဟုတ်ကျွန်တော်တို့မှဆိုတော့ तू ကဘာမှမထူးတော့ဘူး तू derivative ပြန်တွက်လဲမထူးဘူးအဲဒါကြောင့်ပြောတာဒီ non linear ကိုသုံးတယ်အဲ့တော့ non linear မှာတော့ non linear derivation function ကိုဘယ်လိုမျိုးအခြေအနေမှာဘယ်လိုသုံးသင့်တယ်ပေါ့နော် तू အဲ့ဒါကိုရှင်းပြသွားတာခုနမှန်တယ်ခုန LS ပြောသွားသလိုပဲ तू က linear function ကိုတစ်ခါလေတော့ output အလွှာမျိုးတွေမှာသုံးတယ်ပေါ့နော် तू ကအဲ့လိုမျိုးတော့ပြောသွားတယ်သူပြောရတော့သူကဒီ how price ပေါ့အဲ့တော့ prediction လုပ်တဲ့အခါမှာ तू ဘယ်လိုသုံးသင့်တယ်ပေါ့လေဘာလို့လဲဆိုတော့ तू ဒီတန်ကြီးတွေက तू ကဘယ်လိုကမူရင်းတန်ကြီးအတိုင်း तू ပြန်ထွက်တင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးခုနအဲ့လိုပြောသလိုပဲ IEL လူတွေသုံးတယ်ပေါ့ IEL လူကြတော့ 0 နဲ့ maximum နဲ့သွားတာဟုတ်အဲ့ IEL function မှာအငယ်ဆုံးက0 output ထုတ်ပေးမှာဟုတ်မှန်တယ်စင်လုံးတွေဘာညာဆိုတော့လည်း minus game မထွက်ဘူးလေ0ပဲကျွန်တော်လိုချင်တာဟုတ်ဆိုလိုချင်တာ तू ပြောတော့အဓိကတော့ကျွန်တော်ဒီပု္ပ္ပစာရဲ့လိုအပ်ချက်ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ activate function တွေကိုကျွန်တော်တို့ကဟိုပေါ့နော်လို့ခေါ်မှာတင့်တော်တာသုံးတင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပါပဲအဓိကဟုတ်ပါပြီကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကိုသားလူတွေရောဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ question လေးတွေရှိလားမသိဘူးအားလုံးလို့နားလည်ကြလားအတန်လေးလုပ်ပါလို့ဟုတ်ပြီလားနားလည်ဆိုနားလည်ပေါ့နော်နားလည်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ငါချမ်းမြော်မှာအဆင်ပြေလားမဒီထီလေဘယ်လိုလဲနောက်တစ်ခုကတော့ gradient descent သွားတော့မှာဆိုတော့ဒီဟာလေးနားလည်ဖို့အဆင်ပြေပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါအခု lesson ကလွယ်လာလို့မခံစားရဘူးလားအားလုံးလို့အရင်တော့တဲ့ဆိုင်ပေါ့နော်စလောက်လာဆိုအရင် difficult ဖြစ်တယ်လို့ခံစားကြတယ်ပေါ့နော်အခုတော့တချို့ကိုယ်စိတ်ထဲမှာလွယ်လာသလားတော့နည်းနည်းခံစားရလားမသိဘူးအဲ့လိုဆို reading တွေလည်းလုပ်တယ်ဒီဟာတွေလည်းလုပ်တယ်သင်္ချာတွေလည်းလုပ်တယ်လို့လုပ်နေဒီဟာလေးနည်းနည်းကိုယ်ကလွယ်လာလို့ခံစားရတယ်ကြည့်ကြတော့ပြောပါအောင်ကြလားတဲ့လားမလို့ထုတ်ခါနေဟုတ်ကဲ့ဒီကရဲလွယ်ပါတယ်ဒီဟာလေး programming assignment တွေ programming assignment တွေလည်းခက်တာပါဟုတ်လားဒီကနေ့က concept လေးကိုအုံနောက်တွေထည့်ရနည်းနည်းလွယ်လို့ခံစားလာလားမသိဘူးပြောပါအောင်မလို့ထုတ်ခါနေပြောပါရင်တော့ရန်ခတ်တယ်ဆိုပြောနေပါလေလားအခုကဘယ်လိုလေးခံစားရလဲပြောပါအောင်ပြေးလုံးနေပေါ့နော်ခုတော့လွယ်ပါပြီဟုတ်ပါပြီဟုတ်ပါညီမအရင်ကဘယ်လိုလေးခံစားရလဲပြောကြည့်ပါအောင်ဟုတ်လွယ်လာပါပြီလွယ်လာပါပြီကိုထုတ်ပါကိုထုတ်ဟုတ်ကဲ့ဟောပါပဲခက်တာနားပြောသလိုပါ programming assignment ပဲခက်တာလားဘာကိုကြောက်တော့ဘယ်လိုခံစားရလဲလို့ပါအောင်ညကျူးနေပါလေပူတော့လွယ်ရတယ်နော်ခုနကပြော programming assignment ပဲခက်တာဟုတ်ကဲ့ဘိုင်ဘိုင်ဒီစကလေးတော့ပြန်ပြprint ကြရမှာနော်ညီမမီဆိုညီမကိုဟန်တဲ့ဆိုတော့ဟုတ်ပါစင်ကြီးပါရတော့အဲ့ fashion တွေပါတော့သိပြီးသိမခုမှမရောက်နားလဲပါကိုရပြဟာပေါ့ဟုတ်သဘောတရားကြီးပဲမီယောဟောက်တော့မယ်လားမရအော်ရီယန်လာလောက်တာဟုတ်ပါအဲ့ဒါလည်းဒီအခုလားဒီ derivative ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုကောင်းဒီမှာအဓိက slope ကိုဘယ်လိုတွက်လဲဆိုတဲ့ဟာလေးကိုပြောပြမယ်လို့တော့သူပြောထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဝင်ကြည့်ကြအောင်တစ်ချက်ပေါ့နော်ဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးသူပြောရတဲ့ဟာလေးကိုတစ်ချက်ဝင်ကြည့်ကြအောင်လို့ဟုတ်ပြီလားဒီဟာလေးကမစောဆိုတော့ဒီ gradient descent ကိုနားလည်ဖို့ဆိုရင်ဒီဟာလေးလိုအပ်တယ်ပေါ့နော်ဒါလေးဘာကြောင့်လိုအပ်လဲဆိုတော့သူပြောတာနားထောင်ကြည့်အောင်When you implement backpropagation for your neural network, you need to really compute the slope or the derivative of the activation functions. So let's take a look at our choices of activation functions and how you can compute the slope of these functions. Here's the familiar sigmoid activation function. And so for any given value of z, maybe this value of z, this function will have some slope or some derivative corresponding to, if you draw a little line there, the height over width of this little triangle here. So if g of z is the sigmoid function, then the slope of the function is d dz g of z. And so we know from calculus that this is the slope of g of x at z. And if you are familiar with calculus and know how to take derivatives, if you take the derivative of the sigmoid function, it is possible to show that it is equal to this formula. And again, I'm not going to do the calculus steps, but if you're familiar with calculus, feel free to pause the video and try to prove this yourself. And so this is equal to just g of z times 1 minus g of z. So let's just sanity check that this expression makes sense. First, if z is very large, let's say z is equal to 10, then g of z
will be close to 1. And so the formula we have on the left tells us that d dz g of z does be close to g of z, which is equal to 1 times 1 minus 1, which is therefore very close to 0. And this is indeed correct, because when z is very large, the slope is close to 0. Conversely, if z is equal to minus 10, so say it's way out there, then g of z is close to 0. So the formula on the left tells us d dz g of z will be close to g of z, which is 0, times 1 minus 0. So this is also very close to 0, which is correct. Finally, if z is equal to 0, then g of z is equal to 1/2. That's the sigmoid function right here. And so the derivative is equal to 1/2 times 1 minus 1/2, which is equal to 1/4. And that actually turns out to be the correct value of the derivative, or the slope of this function, when z is equal to 0. Finally, just to introduce one more piece of notation, sometimes instead of writing this thing, the shorthand for the derivative is g prime of z. So g prime of z in calculus, the little dash on top is called prime, but so g prime of z is a shorthand in calculus for the derivative of the function of g with respect to the input variable z. And then in a neural network, we have a equals g of z, right, equals this. Then this formula also simplifies to a times 1 minus a. So sometimes in implementation, you might see something like g prime of z equals a times 1 minus a, and that just refers to, the observation that g prime, which just means the derivative, is equal to this over here. And the advantage of this formula is that if you've already computed the value for a, then by using this expression, you can very quickly compute the value for the slope for g prime as well. All right, so that was the sigmoid activation function. Let's now look at the tanh activation function. Similar to what we had previously, the definition of d dz g of z is the slope of g of z at a particular point of z. And if you look at the formula for the hyperbolic tangent function, and if you know calculus, you can take derivatives and show that this simplifies to this formula. And using the shorthand we had previously, we're going to call this g prime of z again. So if you want, you can sanity check that this formula makes sense. So for example, if z is equal to 10, tan h of z will be very close to 1. This goes from plus 1 to minus 1. And then g prime of z, according to this formula, will be about 1 minus 1 squared. So derivative is close to 0. So that was if z is very large, the slope is close to 0. Conversely, if z is very small, say z is equal to minus 10, then tan h of z will be close to minus 1. And so g prime of z will be close to 1 minus negative 1 squared. So it's close to 1 minus 1, which is also close to 0. And then finally, if z equals to 0, then tan h of z is equal to 0. And then the slope is actually equal to 1, which is actually the slope when z is equal to 0. So just to summarize, if a is equal to g of z, so if a is equal to this tan h of z, then the derivative g prime of z is equal to 1 minus a squared. So once again, if you've already computed the value of a, you can use this formula to very quickly compute the derivative as well. Finally, here's how you compute the derivatives for the ReLU and Leakey-ReLU activation functions. For the ReLU, g of z is equal to max of 0, comma z. So the derivative is equal to, turns out to be 0 if z is less than 0, and 1 if z is greater than 0. And it's actually undefined, technically undefined if z is equal to exactly 0. But if you're implementing this in software, it might not be 100% mathematically correct, but it'll work just fine if z is exactly equal to 0, if you set the derivative to be equal to 1.
or if it's set to be 0, it kind of doesn't matter. If you're an exponent optimization, technically G prime then becomes what's called a subgradient of the activation function G of Z, which is why gradient descent still works. But you can think of it as that the chance of Z being, 0. Exactly 0.00000 is so small that it almost doesn't matter what you set the derivative to be equal to when Z is equal to 0. So in practice, this is what people implement for the derivative of Z. And finally, if you are training a neural network with the Leahy-Relu activation function, then G of Z is going to be max of, say, 0.01Z, comma Z. And so G prime of Z is equal to 0.01 if Z is less than 0, and 1 if Z is greater than 0. And once again, the gradient is technically not defined when Z is exactly equal to 0. But if you implement a piece of code that sets the derivative or that sets G prime to either 0.01 or to 1, either way, it doesn't really matter. When Z is exactly 0, your code will work just. So onto these formulas, you should either compute the slopes or the derivatives of your activation functions. Now that you have this building block, you're ready to see how to implement gradient descent for your neural network. Let's go on to the next video to see that. When you implement backဒီဟာလေးကတင်ချာဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော် LS ကကိုစော်မင်းကိုကူညီတောင်းပါတယ်လို့ကိုလေးရှင်းပြပါပေါ့နော် Hello ကိုကြားလားမသိဘူးကိုဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့ဒါကြားတယ်ခိုင်ကြပြန်ကြည့်စားရတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ငါပေါက်တကယ်ပြောပြမှာဆိုတော့ငါအဲ့ record ယူထားတာတစ်ခါနေမေ့နေဘာဖြစ်လဲကိုပေါက်လို့ကြရတယ်ပေါက်တကယ်ပါ Who knows is perfect okay everyone have mistake LS and mistake တွေမိုင်းနော် sorry ပါ mistake တွေပြောမိပါတယ်ပြီးသွားတာပေါ့ဟုတ်တယ်ဟုတ်ပါဖြစ်လေမဟုတ်လေတို့ရရအကုန်ပြီးသွားလားအကုန်လုံးလို့တော့ပြီးခဏလေးစားနော်တရားနှစ်ယောက်ကြံသေးတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာသူက LS နားလဲတလောက်ပေါ့နော်သူက calculus ဆိုတော့အသေးစိတ်မတွက်ပြလိုက်ဘူးဒါပေမဲ့ slope ကိုတွက်တဲ့အဖြေလေးကိုသူပြောပြသွားတယ်ပေါ့နော် a က a - 1ရတာတို့ပြီးရင် function form တစ်ခုခုကိုသူပြောပြသွားတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ LS ကနည်းနည်းရှုပ်သွားသူ10တို့ -10 တို့0တို့သူပြောနေမှာဒါနည်းနည်းရှုပ်နေတယ်အဲ့ဒါကိုပုံဝင်ရှင်းဆောင်လို့တော့ပေါ့အခုဒီနေရာပေါ့နော်ဒီနေရာလေးကိုတော့လဲစိတ်ထားပါတော့ဒီမှာ calculus စိတ်ထားတာဒီဟာလေးထွက်လာပြီးလဲလက်ခံပေးလိုက်တယ်ဒါပြောဒီဟာလေးကိုသူ intuition ဒီတိုင်းသူချက်တဲ့နေရာမှာလဲနည်းနည်းလေးရှုပ်သလားသူချင်းစီမမြင်ဘူးပေါ့နော်ဒီစားမှလေးညီမလေးတို့မြင်ကောင်းမြင်မှာပေါ့လက်စိတ်တွေဒါလေးနည်းနည်းရှုပ်နေတယ်ကိုယ်နည်းနည်းပုံမိတောင်းတာပါအဲ့တော့ဟောလေကျွန်တော်ပြောမယ်သူကဒီလိုမျိုးကျွန်တော်အရင်ဆုံးသူကတော့ဒီဟော sigma activation function ကိုသူဟောလို့လိုက်ပြီကျွန်တော်ဟောလဲဟို derivative တွက်ပြီပေါ့နော်အဲ့ sigma activation function derivative တွက်တာကကျွန်တော်အမှ g of z g of z by 1 - g of z လို့ရတယ်လေ sorry by မဟုတ်အဲ့တော့ဆိုလိုချင်တာကကျွန်တော်အဲ့ဒီကောင်ကတကယ်တော့ကြည့်လို့ချင်း g of z ဆိုတာ a ပဲလေသူကအောက်ပုတ်ကိုကျွန်တော်function အောက်ပုတ်ကျွန်တော် a နဲ့ညီတာအဲ့ဒီသဘောတရားနဲ့အတူတူပဲဒီတိကမခတ်ဘူးဒါပေမဲ့ခုနဒီ sigma activation function ကိုကျွန်တော်က derivative တွက်တဲ့အခါမှာဒီ equation ရသွားတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကျွန်တော်လက်နဲ့ချတွက်တယ်လက်နဲ့ချတွက်တယ်ကျွန်တော်အဆောင်ထဲမှာလည်းပါတယ်အဲ့အသေးသေးကိုပြန်ရေးထားတယ်ဘယ်လိုတွက်သွားလဲဆိုတော့ဒါတစ်ပိုင်းဒါအရေးမကြီးအဲ့ equation ဥပမာဆိုကြပါစို့ကျွန်တော် z ကိုကျွန်တော်အစားထိုးမယ် z ရဲ့တန်ကြီးက30ဆိုလို့ရှိရင်နော်အဲ့တော့ g of z ရဲ့တန်ကြီးကဘယ်လောက်ရမှထင်လဲသူပြောမှ close to 1လို့ပြောရတယ်ဟောမှန်တယ်1ရတယ်1နီးပါးရတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ तू ကခုနဟာရဲ့အပေါ်မှာ तू ကပြထားပြီးသားဟော30ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီကောင်က1ရမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်က1ကိုဟုတ်ပြီနော်အဲ့1ကိုကျွန်တော်ကဒီ1ရဲ့အဲ့ g of z ရဲ့ကျွန်တော်က derivative တန်ကြီးကိုကျွန်တော်တွက်တော့ derivative တန်ကြီးကတွေ့လားဒီမှာ a of 1 - a လေအဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီ a က1ရတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့1 - တဲ့ထဲကနေ1လို့ချင်း0ဆိုလို့ကျွန်တော်ကဒီအဲ့ဒီ0အတိုင်းကိုကျွန်တော် derivative တွက်လိုက်လို့ရှိရင်သူ့ရဲ့တန်ကြီးက0နီးပါးရတယ်0တော့မရဘူးနော်0နီးပါးရတယ်ပေါ့လား0နီးပါးရတယ်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုဒီ step ကိုမေ့သွားတာသူဒီမှာဒီဟာလေးကိုတွက်တဲ့ဟာအရင်တွက်ပြီးတော့မှဒီထဲထည့်တာ哦အဲ့ဒါကိုလို့ရပါတယ်မရှိချက်ပါတော့ဖြစ်ဖြစ်နည်းနည်းရှင်းလာပြီပေါ့ဟုတ်ပြီအဲ့လိုပဲဟိုတော့ကိုတို့က z ရဲ့တန်ကြီးက -10 တာဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့ကိုတို့ဒီ activation function ကထွက်လာတဲ့ကိန်းကကိုတို့ဘယ်လောက်ဖြစ်မလဲ -10 ဖြစ်တယ်ဒီကောင်0နာကိုနီးသွားမှာ
သူက activation Sigmoid activation function ရဲ့အောက်ဘောက0နဲ့1ကြားပဲလေအဲ့အောက်ကိုတန်ဖိုးငယ်လေသူက0နဲ့နီးလေဖြစ်သွားတာဟုတ်0ဒီပါရသွားမှာပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီအကယ်၍သာအဲ့ဒီ minus တန်ညိုကျွန်တော်က derivative တွက်မှာဆိုရင်ခုနကတည်းကပြန်တွက်ကြည့်ခုန equation ကပြန်တွက်ကြည့်လို့ရှိရင်ဒါ0ပေါ့နော်0 1 minus 0က1နီး1နီးပါးသူပြန်ရသွားမှာသူပြန်ပြောရဲ sorry 0နီးပါးပဲသူပြန်ရသွားမှာတွေ့လားသူအဲ့လိုမျိုးအကယ်၍ z တာ0ဖြစ်ခဲ့မှာဆိုလို့ကျွန်တော်ဘယ်လောက်ပုံမှန်နာတိရတယ်ပေါ့နော်သူအဲ့လိုမျိုးသူ derivative တွက်လာတဲ့တန်ကြီးသူကပြတာဟုတ်ပြီပထမကဒီဇက်က0ဆိုရင်ဒီဟာတွက်ပြီးတော့ဒါဘာထွက်လာရင်အရင်တွက်တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့မှဒီမှန်တယ်အဲ့လိုပြီးတော့ derivative တန်ကြီးထွက်ရ derivative ကကျွန်တော် derivative တန်ကြီးကိုကျွန်တော်ကပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဟိုဟာကိုထပ်ပြီးတော့သုံးရမှာ哦အဲ့ပုံမှန်နာလေးထွက်လာရပေါ့နော်အဲ့ပုံမှန်နာအတိုင်းထပ်ပြီးတော့သုံးရမှာတခြား chain လို့သုံးလို့ရှိရင်ဒါကမြောက်မဲ့ကင်းကိုအခုဒီဟာလေးကိုဗမာအခုစာအုပ်တွေမှာပါတယ်ပြောရတာဘယ်လိုတွက်လဲဆိုတာလေးလေဒီဟာလေးပါတယ်ခဏကိုစာမျက်နှာပြောမယ်အဲ့ဒီကကိုစာအုပ်ဖတ်တဲ့အခါဒီလေးသေချာလေးကြည့်ဆက်ပြီးတွက်ကြမယ်နော်ဒါဟုတ်လို့ဆိုတွက်လို့ရှိရပေါ့နော်ဒါလည်းနည်းနည်းရှုပ်နေဘာကြောင့်ဘယ်လိုဒီဘယ်လိုထွက်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့သူမှာ calculus တော့တွက်တဲ့နည်းတော့ရှိတယ်ပေါ့အဲ့ဒါဆိုဒီ correlation ရှိ derivative တွက်တာနည်းရှိတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုအခုချိန်အတိုင်းသူကိုယ်တိုင်အသားကြီးသေချာမပြောရတဲ့အတွက်နည်းရှိရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ထွက်လာတာမဟုတ်ဘူးတွက်ပြီးတော့မှဒါ calculus နဲ့လေးကမထွက်လာတာပါပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုစိတ်ထဲမှာမှတ်ထားစေချင်တယ်ပေါ့နော်ဒါလို့ဆိုဒီအဲ့ဒီဘက်ရအောင်ဒီဟာလေးကိုသိချာတွက်ကြတာပေါ့လို့ဟုတ်ပြီလားတခြားမောင်လေးဒီမှာလေးရောဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီး question လေးရှိလားခုန LS ကဒါလေးကိုသိနားမလဲလို့ပုံမျိုးဆိုလို့ပေါ့နော်မောင်လေးလည်းတခြားဘာ question လေးရှိလဲမေးပါအဆင်ပြေကြလားအတန်လေးလောက်ပါနော်အဆင်မပြေဘူးလည်းမပြေဘူးပြင်လည်းပြေရပေါ့နော်ဒီပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့ဒါဆိုရင်လည်းဆက်သွားမယ်နော်ဒီမှာဆိုရင်ခုနကဒါ sigmoid function ကိုပြောတာပေါ့နော်ဒီမှာဆို tan h function ကိုလည်းသူကဘယ်လိုတွက်တဲ့နည်းလဲခုနကကိုပြောသလိုပါပဲဒီဟာလည်းမသူတွက်နေရှိမှာပဲသူကဒီဟာလေးထွက်လာတဲ့အကြောင်းကိုသူပြောပြလိုက်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ tan h နာမည်ဆို a square ထွက်လိုက်ပြီးတော့ electric နှုတ်ထုတ်လာတာတွေ့ရောဒီဟာလေးလည်းခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော်ခုနရှင်းပြတာဆိုလို့ပဲဒီဘယ်လိုအရင်ထွက်တယ်တက်ပြီးတော့မှဒီဟာကိုဒီမှာဒီ formula တိုင်းတော့ထည့်လိုက်ရတယ်ဘယ်လိုမျိုးပေါ့နော်သူပြောပြတာဒီမှာဆိုနေ sorry ပါဒါလေးပဲသူတို့တူပဲပေါ့နော်အရန်กว่าတော့မရှိဘူးခုန sigma ရဲ့သဘောတရားကိုနားလည်မယ်ဆိုရင်ဒီဟာဒီ formula လေးကသူအစားဘယ်ထပ်တွေ့လိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်ဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကိုယ်စိတ်ထဲမှာမရှင်းတာဖြစ်ပေါ့နော် question လေးစရာရှိတာရှိလားမသိဘူးဒီမှာလေ1 minus 10 set square ဘယ်လိုရမလဲ set square ကိုပြော10နှစ်ချက်minus 10 set square ဒါလေးက a square မှာဒီဟာလားဒီဟာကိုပြောအော်မအပေါ်ဆက်လို့1 minus 10 set squareအဲ့တော့ဗာ LS ကြီး तू ဘလို့ရလဲသိကြလို့ရှင်ဒါကောင်းပါတယ် तू အဲ့ဒါ equation အရှည်ကြီးပဲတိတ်တော့မရှိပါဘူး LS Google ခေါက်လိုက်ကိုပြောလို့ခေါက်လိုက် derivative of tan h activation function လို့ပြီးတော့ဒီမှာ Google ခေါက်လိုက်ဟုတ်ပြီနော် derivative of tan h ဆိုတော့ဒီမှာ activation function နော်tan h function အဲ့မှာ tan h function ရည်တွေ့လားပါဟုတ်ပြီဒါလည်းဖွင့်ပြရမယ်ကိုဒီဘုံဟာဆိုပြီးလို့ရှိရင်ညီမဟိုတော့ image ကိုနေဘယ်တော့မှဟိုမကြည့်နဲ့ sorry image ကိုနေဟုတ်ပြီအဲ့မှာသူလက်နဲ့တွက်ပြတဲ့အားတွေရှိကောင်းရှိတယ်ပဲသူ equation တစ်ချက်သူ့ကိုပြတာသူက sigma function နဲ့ကိုတို့အဲ့လိုပဲရှိတယ်အမကိုတို့ derivative တွက်ပြတာရှိလားလို့ကြည့်လိုက် derivative ဒီဟာလေးပေါ်မယ်အဲ့ဒါမှတ်တယ်နော်ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါကြည့်လိုက်ဒါလေးလက်နဲ့တွက်လာတဲ့သူနည်းနည်းရှင်းမြင်ရလားမသိဘူးမဒီမှာနေတယ်လေကြည့်ပြီးတော့အကောင်လေး down ပြီးချဲလိုက်ဟို down ရတော့ဘယ်လိုထဲအေးအမတွေ့လားဘလို့ရလာလဲဆိုတာလေနောက်ဆုံးတွေ့လား1 minus 10အေးအမအဲ့ဒါလေးသူ့ကိုပြီး group ထဲမှာ share ပေးလိုက် yes sir အားလုံး share ပေးလိုက်ဒီဘက်မှာ sigma function ရဲ့ဟို derivative တွက်လို့ရှိရင်ရလာတဲ့ဟာရဲ့ညာဘက်မှာကိုတို့ဒီ tangent function ကို derivative တွက်ရင်ဘာလို့အဲ့ဒါရလာလဲဆိုတာအဲ့ဒီ equation ပါဒီ formula ခုနဒီ formula လေးနော်1 minus ဒီဟာလေးနဲ့ဒီဟာလေးကဲအဲ့ဒါ derivative တွက်တာတက်ကြည့်လိုက်ပါလဲဒါလေးကို messenger လေးပို့ပေးလိုက်မယ်နော်ပြီးမှတွက်ကြည့်လိုက်ပေါ့ဒါအဲ့ဒါဆိုရင်နည်းနည်းကောင်းမစားသေးအကိုစားရလဲစားဆောက်ပါအဲ့လိုဒီလေးလောက်တာဟုတ်ကဲ့ပါ sorry LS ရဲ့ဘူးတော့မသိပါဘူးနော် okay မဝရီပါ okay ဒါလေး LS မပို့လာပေးလိုက်ပြီနော်မောင်လေးညီမလေးတွေဝင်ကြည့်ရအောင်မမတို့ဒီဟာကောင်းပါတယ်ဘယ်လိုတက်လို့ရတယ်ကိုနောက်ပိုင်းကျကိုမစ်စီလည်းမြင်အောင်ပေါ့နော်နောက်ပိုင်းအဲ့ပေချာလေးကိုဒါလေးကိုနားလဲဆိုရင်ခုလက်စီလုပ်ရမှာပေါ့နော်ဟုတ်ပါပြီဒါလူတွေရော question လေးတွေရှိတာမသိဘူးကောင်းပါတယ်မ question လေးမေးတာဒါလူတွေအဆင်ပြေကြလားတန်းလေးလောက်ပါနားထောင်နေပါတယ်အဲ့ဒါအတမလို့လဲဆိုတာဒီတိုင်းလက်ထောက်တော့အရှိမှမရှိဘူးပဲမြင်အောင်ပါနော်ဟုတ်ပါပြီ
နေတာဟုတ်ပါပြီဒီဟာလေးကလည်းအမှန်ဆိုရင်ဒီဟာတူတူတူဒီမှာဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးသူပြောရတာပေါ့နော်ဒီက relu နဲ့ဒီ literal နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလေးကိုသူရှင်းပြပါတယ်အခုအဲ့ဒီမှာ ls မရှင်းတာကို ls မင်းနေတော့သူဟိုမှာလည်းအဲ့လိုမျိုးဒီ deliberate တွေကိုလည်းတုံးလို့ပြတယ်ဒီမှာကျဘာလို့မပြောမလဲဒီမှာ zero တွေပဲဖြစ်တယ်ညာဖြစ်တယ်သူလာပြောနေရတယ်ဟုတ်အဲ့ဒါလည်းအတူတူပဲderivative တွေ့ရင်အဲ့ဒါရတယ်ဒီ formula တက်လိုက်ဒါရတယ်ပေါ့နော်โอเคဒါလည်းကိုယ်ချကြည့်ပါလို့ ls ပြင်ကိုယ်ချကြည့်ပါမယ်လို့ဒါကြောင့်01ထွက်လာလဲပေါ့နော်ဒီကဒီ n5 နဲ့ထွက်လာတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ computer နဲ့ရရင်ဒီဟာပဲသူလုပ်တာအများကြီးပြောပြတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာလည်းအတိုင်းပဲပေါ့နော်အဲ့လိုစိတ်ဝင်စားရင်သူကဒီဟာကို deliberate ထွက်တာဘယ်လိုရလဲဆိုခုနကကိုပြောသလိုပဲဒီကိုပဲမှာခောက်ကြည့်ပေါ့နော်ဟုတ်ပြီလားဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့ဆိုလည်းဆိုဒီ gradient descent တွေဟာလေးတွားအောင် gradient descent ပြီးရင်တော့ stop လုပ်ရအောင်လေ gradient descent နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်လိုလေးတွက်လဲပေါ့နော်ဒီ gradient descent ကလည်းဆိုတာဒီခေါက်နဲ့ဆိုရင်15ခေါက်လောက်ရှိနေတယ်လက်ရှိတိုင်းမှာမြင်နေတယ်ဘယ်တော့မြင်ဆိုမနေ့က 80 plus class မှာလည်းဟိုတနေ့ကဘယ် class မှာလည်းမြင်နေကို class မှာမြင်နေတော့ဟိုတနေ့ကဘယ် class မှာဖတ်နေတယ်တို့ machine learning ဟိုဟာလေ mathematical class မှာလည်းရှိရတယ်ဟုတ်တယ်မှတ်မိလား logistic regression လေအဲ့ကောင်လည်းဒါတွေကပြန်တက်တာ gradient descent ဒီဟာကိုတော့ famous နော်တော့နေရာတိုင်းလိုမြင်နေ logistic regression အခုလည်းစက်အုံနောက်ထဲမှာရောက်နေပြီလားအဲ့ logistic regression ဆို every course gradient descent ဆိုလည်း every course သင်ချပဲလုပ်မလားဒါမှမဟုတ်တခြားuniversity course ပဲသွားလုပ်မလားတခြား YouTube ပဲကြည့်မလားအဲ့နှစ်ခုကလုံးဝပါမဖြစ်ပဲလုံးဝ basic ပေါ့နော်လုံးဝမဖြစ်မနေသိတဲ့ဟာပေါ့နော်ဒီ logistic regression နဲ့ဒီ gradient descent ကဘာတွေဆိုတာဟုတ်ပါပြီအဲ့ဒါရအောင်this video, you see how to implement gradient descent for your neural network with one hidden layer. In this video, I'm going to just give you the equations you need to use to get backpropagation or to get gradient descent working. And then in the video after this one, I'll give some more intuition about why these specific equations are the accurate equations and the correct equations for computing the gradients you need for your neural network. So your neural network with a single hidden layer for now will have parameters W1, B1, W2, and B2. And so as a reminder, if you have an X, or alternatively N0 input features and N1 hidden units and N2 output units, in our example, so far I've only had N2 equals 1, then the matrix W1 will be N1 by N0. B1 will be an N1 dimensional vector, so you can write that as a N1 by 1 dimensional matrix, really a column vector. The dimensions of W2 will be N2 by N1, and the dimension of B2 will be N2 by 1. Right, where again, so far I've only seen examples where N2 is equal to 1, where you have just one, a single hidden unit. So you also have a cost function for your neural network. And for now, I'm just going to assume that you're doing binary classification. So in that case, the cost of your parameters as follows. Is going to be 1 over m of the average of that loss function. And so L here is the loss when your neural network predicts y hat. Right? This is really A2 when the ground truth label is equal to y. And if you're doing binary classification, the loss function can be exactly what you use for logistic regression earlier. So to train the parameters of your algorithm, you need to perform gradient descent. When training a neural network, it's important to initialize the parameters randomly rather than to all zeros. We'll say later why that's the case, but after initializing the parameters to something, each loop of gradient descent would compute the predictions. So you basically compute y hat I for I equals 1 through m, say, and then you need to compute the derivatives. So you need to compute dw1, and that's basically the derivative of the cost function with respect to the parameter w1. You need to compute another variable, which we're going to call db1, which is the derivative or the slope of the cost function with respect to the variable b1, and so on. Similarly for the other parameters w2 and b2. And then finally, the gradient descent update would be to update w1 as w1 minus alpha, the learning rate, times d w1. b1 gets updated as b1 minus the learning rate times d
B1. And similarly for W2 and B2. And sometimes I use colon equals and sometimes equals, as either notation works fine. And so this would be one iteration of gradient descent, and then you repeat this some number of times until your parameters look like they're converging. So in previous videos, we talked about how to compute the predictions, how to compute the outputs, and we saw how to do that in a vectorized way as well. So the key is to know how to compute these partial derivative terms, the dw1, db1, as well as the derivatives, dw2 and db2. So what I'd like to do is just give you the equations you need in order to compute these derivatives. And I'll defer to the next video, which is an optional video, to go greater into depth about how we came up with those formulas. So let me just summarize again the equations for forward propagation. So you have Z1 equals W1x plus B1, and then A1 equals the activation function in that layer applied element-wise to Z1, and then Z2 equals W2 A1 plus B2, and then finally, this is all vectorized across your training set. Right? A2 is equal to G2 of Z2. But again, for now, if we assume you're doing binary classification, then this activation function really should be the sigmoid function. So just fill that in here. So that's the forward propagation, or the left to right forward computation for your neural network. Next, let's compute the derivatives. So this is the back propagation step. I'm going to compute dz2 equals a2 minus the ground truth y. And just as a reminder, all this is vectorized across examples. So the matrix Y is this 1 by m matrix that lists all of your m examples stacked horizontally. Then it turns out dw2 is equal to this. And in fact, these first three equations are very similar to gradient descent for logistic regression. X is equals 1, comma, keep dims equals true. And just a little detail, this np.sum is a Python NumPy command for summing across one dimension of a matrix, in this case, summing horizontally. And what keep dims does is it prevents Python from outputting one of those funny rank 1 arrays, right, where the dimensions was, n comma. So by having keep dims equals true, this ensures that Python outputs for db2 a vector that is n by 1. In fact, technically, this will be, I guess, n2 by 1. In this case, it's just a 1 by 1 number, so maybe it doesn't matter. But later on, we'll see when it really matters. So far, what we've done is very similar to logistic regression. But now, as you continue to run back propagation, you would compute this. Z2 times G1 prime of Z1. So this quantity G1 prime is the derivative of whatever was the activation function you use for the hidden layer. And for the output layer, I assume that you're doing binary classification with the sigmoid function. So that's already baked into that formula for DZ2. And this times is an element-wise product. So this here is going to be an n1 by m matrix. And this here, this element-wise derivative thing, is also going to be an n1 by m matrix. And so this times there is an element-wise product of two matrices. Then finally, dw1 is equal to that, and db1 is equal to this, np.sum dz1 x is equal to 1, keep dims equals true. So whereas previously the keep dims maybe matter less if n2
is equal to 1, so this is just a 1 by 1 thing, it's just a real number. Here, dB1 will be a n1 by 1 vector, and so you want Python, you want np.sum to output something of this dimension rather than a funny rank 1 array of that dimension, which could end up messing up some of your data calculations. The other way would be to not have to keep the parameters, but to explicitly call, reshape, to reshape the output of np.sum into this dimension, which you would like dB to have. So that was forward propagation in, 4 equations, and back propagation in, 6 equations. I know I just wrote down these equations, but in the next optional video, let's go over some intuitions for how the 6 equations for the back propagation algorithm were derived. Please feel free to watch that or not, but either way, if you implement these algorithms, you will have a correct implementation of forward prop and back prop, and you'll be able to compute the derivatives you need in order to apply gradient descent to learn the parameters of your neural network. It is possible to implement this algorithm and get it to work without deeply understanding the calculus. A lot of successful deep learning practitioners do so, but if you want, you can also watch the next video just to get a bit more intuition about the derivation of these equations. Okay, bye. In the next optional.ဒီဟာလေးကလည်းအမှန်တော့အဲ့လဲဆိုဒီဟာလေးကိုရင်းနှီးပြီးတော့အဲ့ဆိုမြင်နေပေါ့နော်ဒီ equation အဲ့လဲဆိုအရင်ဘတ်တော့တွက်ပါရောလားဒီဟာလေးလေဟိုကခေါင်းစားတဲ့ဟာလေးဒါလေးလေအဲ့ဆိုအရင်ဘတ်တော့တွက်တာပါလဲမသိဘူးဒီ programming assignment မှာပါတာ logistic regression တင်တဲ့သွားတော့လား binary classification ကြောင်းလားကြောင်းမဟုတ်လားဆိုတော့လောက်ကြတာဟုတ်ပါပြီပြီးရလေးထားပေးပါOkay. Programming assignment လည်းရှိတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ပြီ။နောက်ကြရင်ဒီ programming assignment လုပ်အောင် quiz လေးဖြေပြီး programming assignment လုပ်မယ်ပေါ့နော်။ဟုတ်ပါပြီ။ quiz ကိုဒီနေ့ဖြေပြီးတော့မနက်ဖြန် programming assignment လုပ်မယ်ထင်တယ်။ဒီကတော့ optional video ဆိုမနက်ဖြန်ဒါကိုကြည့်မယ်ပြီးတော့ဒီ assignment လုပ်မယ်ပေါ့နော်။ဟုတ်ပါပြီ။ပြီးလေးထောက်မှာအားလုံးပြီးသွားပြီထင်တာပဲ။အားလေးထုတ်ခိုင်းနေကြံသေးတယ်ပေါ့နော်။ Okayဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေသူ formula အရန်များတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဟာလေးကိုသူကပထမ step နှစ်ခုရှိတာပေါ့နော်ပထမဆုံးဒီ forward လုပ်တဲ့ဟာရယ်ဒီလိုမျိုး combination နဲ့ graph မှာသွားတဲ့ပုံစံမျိုးဆိုအရှိပေါ်သွားလိုက်တာရယ်ပြီးရင် back ပြန်လာတဲ့ဖြစ်ပေါ့နော်ဒီ error လေးကို reduce လုပ်ဖို့ဘယ်လောက် reduce လုပ်ရမလဲပြန်လာတဲ့ back လေးအဲ့ညလုံးလေးပါအဲ့ဒါလေးမြင်နေကြတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာလေးနားလဲလို့ဆိုရင်ဒီ formula လေးကဒီဟာဘယ်လိုတွက်လဲဆိုရင်မတို့ဒီဟာလေးလုပ်ပြီးသွားပါတော့ဒါအဲ့ဒါဆို input မှာတော့ဒီဟာ a နဲ့ y ဘယ်လိုရတဲ့ဟာတွေဒီ 1/n ဘာကြောင့်လုပ်လို့ရတဲ့ဟာတွေပြန်သွားဒီ mp.sum တွေကဘာလို့သုံးရတာတွေဒီမှာ numpy နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်ဘာကြောင့်သုံးတဲ့ဟာတွေလဲအခုဒီ documentation တွေလည်းကြည့်ထားတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီ keep name ဆိုတာဘာကြောင့်သုံးလဲဆိုသူပြောပြတာဒီလိုမျိုးကြောက်ပေါ့နော်ဒီဟာကသူကဒီ 1D array လေးမဖြစ်စေချင်လို့သူကဒီလိုမျိုးအများအားသူ့ရဲ့ structure လေးအဲ့လိုမျိုးပုံစံမျိုးလေးဖြစ်အောင်လုပ်စေချင်တယ်ပေါ့နော်ဒီဟာလေးကိုသုံးတယ်ပေါ့နော် numpy မှာကိုကအဲ့ဒါလေးတွေ့မိတယ်ဆိုရင်ဘာကြောင့်သုံးလဲဆိုပြောပြတာလေပြီးတော့ဒီဟာမှန်တယ် gradient descent ကိုတွက်တဲ့ formula သင်္ချာ formula ပေါ့နော်တော်တော်များဆိုရင်ဒီပုံလေးဒီ graphic ပုံလေးတစ်ခုပဲမြင်ကြရများဒီလိုမျိုး equation တော်တော်မြင်ကြရများတယ်ပေါ့နော်တခြား course တွေမှာတော့မထည့်ပေးတာဒီဟာလေးဆို data လေး equation လေးသူထည့်ပေးရတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာ a နဲ့ y ဘယ်လိုရလဲဆိုတော့အရင်ဘက်က cover ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဒီ formula လေးဘယ်လိုရလဲဆိုတော့အရင်ဘက်က cover ပြီးသွားပြီပေါ့အရင်တော့ဒီမှာရှုပ်တဲ့နေရာလေးတော့အဲ့မရှိဘူးတော့ထင်တာပဲပေါ့နော်အကိုဆိုမင်းတို့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးနည်းနည်းထက်ချင်တာရှိတာကိုအော်မရှိပါဘူးမရှိဘူးကျွန်တော်တို့ဒါရိုးဟိုတွက်တာပဲ derivative တွက်တာပဲလေကျွန်တော်အရင်ဘက်ကလုပ်ခဲ့တယ်အရင်ဘက်ကမဟုတ်ဘူးပြီးခဲ့တဲ့ဆက်နေတာတင်းနေတာလုပ်ခဲ့တယ်အဲ့မှာလည်းလုပ်ခဲ့တယ်ဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးအမှလေးညီမလေးတို့က question လေးတွေရှိတာဒါမှမဟုတ်လည်းနည်းနည်းမရှင်းတဲ့နေရာလေးတွေမေးဖို့ရှိတာမသိဘူးအားလုံးအဆင်ပြေကြလားဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ရင်အတန်းလေးကြားချင်ပါတယ်လို့ကြည်ပါတယ်သူမြင်ရလည်းမသိဘူးကြေးပါတယ်အဲ့ချင်မှုလူတန်နေနဲ့ဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့ဆိုရင် LS ဒီဟာကိုဒီမှာပဲရက်ရအောင်เนาะ LS ကဒီနေ့တော့ quiz ဖြေမယ်ပေါ့เนาะ quiz ဖြေမယ်ပေါ့เนาะအဲ့လိုဆိုတော့ဒါလေးကို LS က recording ကို stop လုပ်ပြီးတော့ sequential လေး stop လုပ်ပါမယ်လို့ဒီ quiz တွေပဲ quiz 10ခုလေး LS ဖြေကြမယ်ပြီးသွားရင်တော့ programming assignment ရဲ့တဲ့ဟာတော့မနေ့အပြီးပေါ့เนาะဒီ bug ကိုဒီ 3 ပြီးလုပ်ရမယ်ပေါ့เนาะနောက်ကြရင် LS ဒီ bug progression ဟာကိုကြည့်မယ်ပြီးသွားရင်ဒီ runtime initialization တွေနဲ့ကြည့်မယ်ပြီးသွားရင် LS ဒီ assignment လုပ်ကြမယ်ပေါ့เนาะ
ဒီကတော့မနက်ဖြန်အတွက်ပေါ့နော်ဒီနေ့တွေကလည်းဆိုဒီ quiz တွေပဲဖြစ်ကြရအောင်လို့ကဲပါအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီ recording လေး stop လုပ်လိုက်ပါဦးမယ်